avoir l'entièreté de ma Ligue des Trophées entre 50K et 70K à récupérer, l'entièreté de mon pass à récupérer en crédit, l'entièreté des maîtrises de mes brawlers, du moins que j'ai, qui doit faire environ 1000 crédits en tout. Et ce n'est pas tout, j'ai aussi gardé les Star Drops des événements Brawl Stars au moment où on pouvait encore gagner des Star Drops pour espérer récupérer des crédits. Tout ça pourquoi? Mais mon pauvre, pour récupérer Kazé qui coûte 5500 crédits! Je vous l'avais dit dans l'onglet communautaire et comme promis, voici le pack opening le plus grand de ma vie pour l'instant. D'ailleurs, quand je vous dis que j'étais vraiment une vraie nouille, c'est que j'ai ouvert les 10 prix stars qu'on a gagnés grâce aux maîtrises avant kazé. J'ai complètement oublié que je pouvais avoir des crédits là-dedans et de ce fait, j'ai vraiment perdu 200 crédits.